saunoa se tasi o Minisita matua e toe apili ia le faaiuga. E leai se mea tou te popole i lena mea. Aua le tou te popole. Aua foi ni avea ni mea, ni manatu vaivai faapea e tou te popole ai ma taofia ai le malaga mai. E, o lea lava e a foi o lo o i ai le faamasinoga o le amiotonu, o le a lava foi le feeseeseaiga, ia, ae uiga lava ia o le soifua. E i ai le taimi e a foi e tulai mai ai le faitau eseese, ae le mafai ona tatou see ese ai o le faamasinoga. O le auala lea tatou te sulufai ai pea lava pea ina ia molimoli pea i le faamasinoga a tatou mau i le faatumauina o le amiotonu, aemaise le aloaia o faamasinoga. O se taeao fou lenei, o se taeao fou ua tupu i totonu o le Malo o Samoa. O le tulaga na ona soli a le Tulafono, toai loa ma le ma le talosaga a se Vaega Faaupufai e faasaosao mea sese ua tupu. Sa le masani ai Samoa, ona o aga foi a tatou, a tulai mai se mea e faaletonu, o le a lava le faaletonu, e tatou te o pea i le i'a o le falo. Fai pea le Malo ia, aua tatou te faalavelave ai. O i ina tonu lava lea e sao ai ma faiga sese. O le tupu lava o le faaletonu, ae o tatou te nofonofo ma le amanaia ai le tuualalo o lo o aumai i totonu o le Tusi Paia, afai e te silafia se mea e faaletonu, ae e nofonofo pea ae leai se mea e te faia i ai, e tau mai ai i ina ua e agasala i luma o le Atua. O lona uiga, a e mafai ona e agasala i le faia o se solitulafono, o le soli o poloaiga a le tatou Alii, ae e te agasala foi i lou iloa ua soli le Tulafono, e tatau ona e ona e ona e faasaoa, a o la e lava e te nofonofo. O le ala lea e te faalogoina ai pea, e faalogoina ai pea tatalo e a foi e faatoese ai i luma o le Atua, e alu i le agaga ona o agasala ua matou solia, o agasala ua matou faia, ae faatasi ai ma tiute ua matou le faia, sa tatau ona matou faia. O le ituaiga agasala ia e faaigoa i le gagana Peretania, the sins of commission and the sins of omission. Lea e ou te talanoa atu ai i le loloto o le mataupu silisili e tatau ona limataitaiina ai i tatou nei. Ia, o le tulaga la i le mataupu lea e faapea e toe fai se talosaga ua vaivai ia leoleo i le taofi e na o ni upu a e ufufi ai le mataga. O ni upu e ufufi ai le mataga, ae aua outou te popole. O le na na faia upu ia, sa samania e le Tulafono e alu atu e fai sana molimau, ae palaai. Palaai e alu e fai ana molimau. E leai se mea e lilo i Samoa nei. A la sa faatino lava e leoleo le latou tiute faaleoleo i a latou suesuega sa tatau ai ona tulai le na faia le moliaga lenei, le alii Minisita matua o le Malo. Ia, a o le a le iuga lea ua aumai? Tapa e alu atu e fai sana molimau e tusa ai o moliaga ia, ae fefe, palaai. O le a la le uiga o lea mea? Na e tau mai ai i ina, aua le popole fua, aua le popole fua. O lo o soifua le Atua na te tului mai le amiotonu ma le lototele ia i latou e faia iuga i le taimi e saofai ai i le nofoa o le Faamasinoga. O le matou talanoa atu lea i lenei itula afiafi ma le faamoemoe ua manino mataupu ua matou taumafai atu i ai i lenei itula afiafi. Soifua ma ia manuia.